negara Brunei Darussalam. Assalamualaikum Ustaz, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi hari ini. Biasanya kita dapat bersama pada Satu Ramadan. Satu Ramadan lepas ya. Hari ini kita dapat dipertemukan lagi ya. Alhamdulillah. Tajuk kita pada hari ini tahajud di malam-malam ganjil. Malam-malam ganjil ni sinonim dengan Lailatul Qadar. Mungkin sebelum kita bercakap tentang apa yang perlu kita lakukan dalam Lailatul Qadar ini, apa dia Lailatul Qadar itu dulu? Okey. Mungkin sebelum Lailatul Qadar cerita dulu tentang apa tahajud tu mungkin. Silakan. Jadi kalau mengenai tentang Lailatul Qadar, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surah Al-Qadr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alf syahr. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sendiri dalam Al-Quran bahwasanya pada malam Lailatul Qadar inilah Al-Quran diturunkan. Yang mana malam ini adalah lebih baik lagi daripada 1000 bulan. Kalau 1000 bulan itu ia lebih lagi daripada 83 tahun. Umat Nabi SAW ini umur kita ni pendek-pendek dibanding dengan umat-umat yang terdahulu. Kalau yang terdahulu tu umur biasa ada 800 tahun, 600 tahun, 300 tahun. Jadi dibanding dengan umur kita ni, umat kita ni adalah umur yang pendek-pendek. Jadi umur kita ni paling-paling 70, 80. Kalau yang steady lagi 100 lebih lah. Jadi Allah SWT telah memberikan kurniaan yang cukup luar biasa kepada umat Nabi SAW ini dengan adanya keberkahan di dalam ibadah tadi. Dan Allah memberikan itu kurniaan di dalam Lailatul Qadar specifically lah. Dan Lailatul Qadar hanya satu malam dalam setahun. Siapa yang berlurih memang hebat. Jadi disebabkan itu dalam agama kita ni, Nabi SAW benar-benar akan menyuruh umatnya ni cari benar-benar mencari malam Lailatul Qadar ini, sebab ianya adalah suatu amalan yang lebih baik lagi dari sebelum bulan. Kalau dari segi istilahnya Lailatul Qadar, Lailah ni malam. Kalau kita ni nyebut malam Lailatul Qadar, malam Qadar lah. Jadi lebih sesuai mungkin malam Qadar ataupun Lailatul Qadar. So kalau kita ni menceritakan tentang tahajud, apa makna tahajud? Sebab topik kita ni tahajud di malam-malam ganjil. Jadi kalau tahajud ni apa beza dengan qiyamul lail? Kalau qiyamul lail ni apapun solat-solat tambahan yang sunat dia dikerjakan selepas waktu Isyak sampai masuk menjelang waktu subuh, atau qiyamul lail memanjang tu dipanggil. Jadi tarawih qiyamul lail digalar. Siapa yang solat witirnya, siapa yang solat hajat selepas Isyak di dalam selepas Isyak tu qiyamul lail. Tapi tahajud ni special. Tahajud ni you tidur dulu, kemudian kalau terbangun, maka itu adalah tahajud. Kalau terbangun. Kalau terbangun. Tapi kalau tadi set alam itu macam mana? Masa ni tadi kan bersahur kan? Bangun sahur. Jadi mesti tadi set alam kan? Terbangun jangan tu Ustaz. Jadi macam mana? Adakah dikira tahajud jadi? Ya, kalau ia solat tahajud. Solat tahajud ni ia solat sunat tahajud. Tapi pakai alam itu boleh ha? Oh, silakan. Okey. Maknanya ia digalar tahajud itu kalau ia tidur, kemudian ia terbangun, ataupun memang ia sudah mindset ia akan bangun, kemudian dia laksanakan solat tahajud. Jadi kalau solat hajat boleh di waktu-waktu selepas Isyak dan sebagainya, tidak mensyaratkan tidur. Tapi kalau Ustaz, minta maaf bertanya, kalau lepas sahurnya dulu, bangun atau sahurnya dulu, lepas sahur baru tahajud. Boleh, tidak ada masalah. Jangan saya masuk waktu subuh. Belum subuh. Sebab Allah SWT menyebutkan tentang waktu batasan Lailatul Qadar ni adalah masuk waktu maghrib tu. Waktu maghrib sampai salamun ya hatta matla'il fajr. Sampai menjelang waktu fajar tu habis waktunya. Jadi itu ditanyakan kadang-kadang orang ada macam tu sesanya, okeynya sahur dulu sekejapnya, lepas itu baru tahajud. Kadang tahulah bangun sahur dalam 3:30. Jadi bersahur dulu, lepas itu baru tahajud, terus dia menunggu untuk ke subuh. Okey, tidak ada masalah. Tapi cantiknya lagi kalau sahurnya dilambat-lambatkan. Itu sunnahnya. Bukankah itu yang kita bincangkan dulu kan? Ya, untuk kita melambat-lambatkan sahur, mempercepatkan sungkai. Nah, keajaiban tahajud. Jadi ada disebutkan Nabi SAW, puasa yang paling baik selepas puasa di bulan Ramadan adalah puasa Syahrullahil Muharram, puasa di bulan Muharram. Kemudian kata Nabi SAW, salat yang lebih baik lagi daripada salat fardu adalah salat qiyam, yakni qiyamul lail.
Solat di tengah malam itu. Jadi ini merupakan suatu yang cukup luar biasa lah. Bahwasanya selepas solat fardu tu, solat yang terbaik lagi, tidak ada yang lagi terbaik daripada ini adalah qiyamul lail. Membangunkan diri kita ni di tengah malam untuk kita ni bertahajud kah ya solat witir kah ya, kemudian tarawih kah ya dan sebagainya. Jadi tarawih itu bukan mungkin kalau tidur dulu kemudian solat tarawih pun tidak ada masalah. Jadi lepas isyak berjemaah di masjid pun tidak ada masalah. Tapi kalau spesifik mengenai tentang tahajud, ianya adalah waktu yang tidur dulu kemudian dia bangun. Jadi kalau waktu perbatasan dari maghrib sampai fajar itu adalah waktu Lailatul Qadar. Nah, mungkin ada surah-surah tertentu yang dikhususkan di solat tahajud ini. Solat tahajud tidak, ya kalau diambil daripada kisah-kisah yang diceritakan sahabat tentang solatnya Nabi. Nabi SAW bahkan solatnya itu solat yang panjang. Solatnya itu bahkan dalam rakaat pertama saja ada seorang sahabat namanya Huzaifah, iaitu masa kanak-kanak masih. Dia nampak solat Nabi kan. Jadi ikut solat berjemaah dengan Nabi masa itu tengah qiyamul lail. Jadi ia menyangka Nabi sallallahu alaihi wasallam rakaat pertama ni ya solat rakaat pertama surah Baqarah. Surah Baqarah ia menyangka katanya sampai pada ayat ke-100 ini Nabi akan rukuk lah ni kononnya. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam habiskan surah Baqarah dalam rakaat pertama. Di dalam rakaat kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam baca surah Al-Fatihah kemudian surah An-Nisa. Ia menyangka habis surah An-Nisa habis. Tapi disambung lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan surah Al-Imran. Jadi kalau kita akan cerita tentang bagaimana salatnya qiyamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ianya adalah waktu yang panjang. Tapi kalau kita akan kata ikut kita ni ikut apa yang dimampu, apa yang kita ni mampulah. Kalau kita ni mampu 2 rakaat silakan dengan surah Al-Ikhlasnya, dengan surah An-Nas kan, tak ada masalah. Yang penting tu Allah SWT kira tu solatnya tu dan ikhlasnya. Jadi jangan menyusahkan diri kita ni. Kalau misalnya tu yang mampu kita ni al-ikhlas tu dibaca. Tapi lebih baik kalau kita ni boleh bayangkan kan sudah sunnah Rasulullah tu sudah bangun tidur, lakat lagi-lagingkan otaknya kan baca surah panjang-panjang. Karena tu tidur karena waktu sembahyang tu salah je kan, dia dapat aja tu, jangan paksa diri. Nah, kan kita bercakap tentang tahajud di malam-malam ganjil. Kalau malam-malam yang lainnya bagaimana? Okey, jadi kenapa malam-malam ganjil merupakan tajuk kita ni adalah disebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, di mana kita ni kan mengunjar Lailatul Qadar. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut katanya Lailatul Qadar ni cari ia di malam 10 yang terakhir pada malam-malam yang ganjil. Di dalam bulan Ramadan. Jadi 10 malam yang terakhir di malam-malam yang ganjil itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka cari Lailatul Qadarnya di sana. Jadi kemudian ada lagi dalam hadis-hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kalau kamu indah mampu 10 malam itu jangan tertinggal 7 malam yang terakhir. Jadi 7 malam terakhir dengan malam-malam ganjilnya ataupun habiskan dia semua. Jadi ikut mampu kita ni. Apa yang penting di sana adalah Lailatul Qadar adalah terletak 10 malam terakhir dalam Ramadan. Kalau kita ni malam-malam setiap malamnya tu kita ni jarihi, karihi, mengantuk pun baik pun tapi kita ni karihi. Kalau anda mampu dengan salat tadi baca Quran kah pada malam itu, yang penting ada ibadahnya. Jadi kemudian pasti ia akan terlepas Lailatul Qadar insya-Allah. Nah, kan sekarang dengan cubaannya budaya dan agama dalam 10 terakhir di Ramadan ini menjelangnya Lebaran, sekarang lagi ada yang baru terima rezeki masing-masing alhamdulillah. Jadi mengimbangi kemeriahan dunia dan juga meraih ganjaran untuk akhirat kelak bagaimana ni? Okey. Jadi waktu ni waktu yang paling sensasi. Sensasi sebab menunggu kadang-kadang banyak yang sale sebenarnya kan. Meletup sana sini. Tapi ramai di antara kita ni yang lupa Allah membagikan bonus yang lagi hebat di masjid-masjid di tengah waktu yang paling peak peak hours of Ramadan. Jadi kalau kita ni fikirkan sebagai orang yang beriman lah, kalau bukan mengejar Lailatul Qadar pun, tapi kita ni sekarang ni sudah berada di 10 malam terakhir. Hanya beberapa sisa-sisa waktu saja yang tertinggal. Lepas ni mana ada waktu yang paling bonus yang hebat macam malam-malam Lailatul Qadar, macam malam-malam di bulan Ramadan dan sebagainya. Jadi kata Nabi Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi kan, katanya
Nabi SAW pada 10 malam terakhir ni Nabi SAW akan mengikat bajunya untuk ni kalau ketani ni kalau ketani kan ready untuk sesuatu berbilak-bilak baju kan. Nabi SAW malam terakhir itu 10 malam terakhir adalah dalam keadaan semikian sebab menunjukkan semangat untuk malam-malam terakhir ini. Nabi SAW akan membangunkan ahli keluarganya pada 10 malam terakhir. Betapa tidak kalau di dalam malam-malam lain saja Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Allah merahmati seorang lelaki yang bangun di tengah malam kemudian ia berwuduk dan salat. Kemudian ia membangunkan istrinya, andai istrinya yang mau bangun dipercikkan air ke mukanya. Kemudian istrinya pun salat. Allah merahmati seorang isteri tatkala ia bangun di tengah malam kemudian ia melaksanakan salat, ia membangunkan suaminya, andai suaminya yang mau bangun dipercikkan air ke mukanya kemudian salat. Subhanallah. Jadi ini keluarga yang harmoni lah. Kalau sekarang marah itu kalau yang harmoni yang terbina atas dasar takwa lah. Janganlah buat kalau memang suaminya marah belum bangun kena marahi ada terpulang kan. Dan intinya adalah percik bukan disinggur jatuhnya. Susahnya benar. Imajinasi jauh. Okey, teruskan. Jadi kita ni mesti memikirkan bahawasanya antara dunia dan akhirat ni yang paling kekalnya tu bukan lagi paling kekal, memang yang kekalnya tu akhirat saja. Dunia ni sekejap saja. Bahagianya pun dibahagiakanlah raya kita ni insya-Allah, tapi raya tu waktunya singkat saja. Orang datang ke rumah, gembiralah kita ni, kemudian mereka akan balik. Tapi andai Allah SWT mencabut nyawa kita ni tu, dikubur tu, dia akan balik selama-lamanya, dia akan datang balik berziarah di gali-gali balik kuburan. Bahkan hari itu tunjukkan hari-hari ziarah kubur. Jadi apa yang tadi pentingkan adalah amal-amal kita ni. So ia tu yang paling kekal dalam kubur kita ni. Itulah, kita perlu ingati raya itu sebenarnya byproduct ataupun hasil daripada sebulan kita berpuasa. Bukannya lebaran itu lebih meriah daripada puasanya. Ini sudah nyerang hari-hari terakhir, sibuk terpulang untuk persiapan Syawal. Dia pulangkan mau meraih dengan segala genjaran yang patut. Tani rebut ya. Maklum saja malam ini Isa. Mana ni? Sebab itu mudah-mudahan mendengar ini malam ganjil ni. Nah, cakap tentang ganjil ni, tanda-tandanya ni selalunya orang berbincangan mana bulannya, bintangnya, sunyinya, apanya. Okey, kalau ada orang bertanya mengenai tentang apa tanda-tandanya Lailatul Qadar ni. Jadi ada pun juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menjawab. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku pernah berjumpa Lailatul Qadar tapi aku tidak ingat di mana, tapi ianya adalah pada 10 malam yang terakhir. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan malam itu adalah malam yang cerah dan indah. Malam yang cerah dan indah. Kemudian Nabi SAW mengatakan lagi malam itu indah terlalu sejuk dan tidak terlalu panas. Lainlah kalau orang dalam bilik bekon itu lainlah ceritanya. Tapi kalau di luar, yakni malam itu indah kan terlalu panas, tidak terlalu sejuk. Kemudian Nabi SAW mengatakan lagi pada siang harinya tu adalah matahari itu indah menyakitkan mata. Jadi silaunya tu macam silaunya bulan. Lawa dilihat. Kemerah-merahan. Kita harus menganalisa kemarin kan, macam siangnya macam mana kemarin. Macam panas saja. Wallahu alam. Bahkan sahabat Abdullah Ibn Abbas, beliau pernah mengatakan tatkala ditanyakan tentang Lailatul Qadar bila letaknya, beliau mengatakan pendapatku katanya, tapi jangan diambil secara mutlak. Pendapatku Lailatul Qadar itu adalah malam ke-27. Sebab katanya di dalam surah Al-Qadar itu daripada ayat pertama huruf perkataan pertama sampai salamun hiya hatta matla'il fajr, hiya tu referring balik kepada Lailatul Qadar dan hiya tu terletak pada huruf perkataan yang ke-27. Jadi sedemikianlah kalau kita ni nak mampu 10 malam yang terakhir, kita ni kejarlah malam-malam yang ganjil dalam bulan Ramadan. Anda kita ni dah dapat malam-malam yang ganjil sepenuhnya, ambillah 7 malam yang terakhir. Andai 7 pun dah berlurih, yang paling hujung sekali itu tah. Adakah maksudnya sekarang kita memfokuskan kepada malam ganjil sahaja dan malam genapnya kita boleh santai shopping sikit? Indah juga. Sebabnya kalau ada di dalam kadaya tu ada tempat ni yang diskonnya 20%, ani 50%, mesti kita mau 50%. Tapi sayang juga kasut ni yang biasanya harganya beratus-ratus, kemudian percentage of dia punya diskon waktu tinggi macam ini kalau tadi cerita pasal material lah metafornya ni. Jadi kalau kita ni kan melihat malam Ramadan itu sendiri pun adalah malam-malam yang special. Tidak ada malam macam malam Ramadan. Apatah lagi ditambah dengan satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulanan. Jadi bagi kita ni yang mengejar akhirat ni adalah
kita ni mengejar 10 malam terakhir, ina mampu malam-malam yang ganjil. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan indikasinya Lailatul Qadar adalah malam yang ganjil, 10 malam yang terakhir. Wallahu a'lam. Jadi ada pertanyaan ni Isa, mengenai dengan kedudukan. Sukar sikit untuk bertanya soalannya. Mudah-mudahan dapat soalan dileraikan soalannya. Kan sambutan kita berbeza dengan negara-negara lain. Ya, okey. Ya. Tinggalan sehari. Ya, kalau lah istilahnya kalau negara lain kononnya dapat tanda-tandanya Lailatul Qadar sedemikian hari bulan dan sebagainya. Situasinya dengan kita bagaimana? Okey. Jadi bagus juga soalan ni sebab ada negara jiran mungkin awal Ramadan yang bermula, ketani Ramadan tani akhirnya bermula sedikit akhir. Bukan lagi sedikit, sehari lah. Jadi persoalan ni adalah persoalan yang biasa ditanyakan. Jadi jawapannya adalah mudah, kejar tas semua. Jangan tadi fikir-fikirkan sebab nanti mungkinlah jiran katakan malam yang sudah lapas. Jadi bagi kita ni, adakah sudah orang mengatakan ada tanda-tanda kuliah sudah malam yang ke-21 misalkan, di malam lah kata ni tertidur dah sampai alam semua lupa terset kan. Jadi adakah maknanya kata ni tindakan menghabis-habiskan malam-malam terakhir Ramadan tadi pada yang terakhir ni. Jadi ruginya di sana lah. Mungkin saya Allah Subhanahu Wa Taala dengan kurniaannya, mana kita ni tahu, mungkin dia salah lihat, mungkin kita ni nampak tanda-tanda tu. Jadi kita ni beramal dengan amalan yang saleh indah pada melihat tanda-tanda tu. Tadi melihat pada apa yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, jarihi karihi, susah payahkan dirimu untuk melaksanakan ibadah di malam yang terakhir ini. Apatah lagi di dalam malam-malam yang ni ganjil di 10 terakhir. Jadi seperti mana yang disebutkan oleh Ketani tadi, bahwasanya tahajud tadi di luar bulan Ramadan sendiri pun ia punya kurniaan yang cukup luar biasa. Apatah lagi dilaksanakan malam Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan indikasi lagi. Katanya waktu yang paling spesial itu kalau kan tahajud itu sepertiga terakhir. Jadi waktu sahur kita ni tu lah. Nah, jadi kalau kita ni bangun 3:30 akan memasak-masak tu, baguslah 2 rakaat dulu kan. Kemudian memasak-masak, kalau kemudian sambung lagi kemudian sebelum before the feast. Tadi kan daripada diungkapkan tadi 2 rakaat kah, sebenarnya berapa rakaat yang paling tidak ada terhad. Walaupun Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mengatakan di dalam bulan Ramadan ataupun di luar bulan Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam indah menambah rakaatnya lebih daripada 11 rakaat. 8 rakaat kemudian ditutup dengan 3 rakaat. Kemampuan masing-masing. Ikut kemampuan masing-masing. Jadi kalau 2 rakaat itu paling malas rasanya, 2 rakaat itu okey, tapi rupa-rupanya 2 rakaatnya ni sejam. Wah, itu special itu. Jadi wallahu alam, ikut kemampuan masing-masing. Makmumnya ya, mudah-mudahan segar bangun ya untuk menghayatinya. Ustaz, masa kita suntuk untuk kita lanjutkan perbincangan pada hari ini, mudah-mudahan memberikan iktibar dan juga motivasi kepada kami dan juga penonton untuk menyemarakkan 10 terakhir Ramadan ini. Manalah tahu untuk nasib kita bertemu di malam Qadar. Amin. Mudah-mudahan diandai-andaikan lagi ya. Kita buat saja yang terbaik. Terima kasih Ustaz, kita jumpa lagi ya. Alhamdulillah.